Был кутлау сәлемдәрен тыңларга коллегабыды билдәле телерадио журналист Решат Мендияровты сакрабыды. Уны Каридел районында яшәүсе тугандары котлай. Каридел районы Абдулла авылында тыуып үткән, әлеге вакытта башкалабыз Өфлә яшәүсе туганыбыз, агайыбыз Решат Фатхин-Ислам улы Мендияровтың туган көне 55 яшьлек матур юбилее. Ошо айканлауга иң изге хистәребезне, йөрәк йылыбызны еткерәбез. Табигатьтең аклыкка, сафлыкка тулган мәлендә бынан 55 ел элек гаиләлә 5нче бала булып дөньяга килә ул. Күп балалы гаиләлә үткәнгәме үҙенән һуң тыуган ике туганын карашып, ата-әсәһенә терәк, апайдарына ярдәмсы булып, бәләкәйдән тырыш, үҙаллы булып үтә. Абдулла урта мәктәбен тамамлагандан һуң журналист булу теләге туганыбызды Башҡорт дәүләт университетына алып килә. Уңышлы итеп беренче курсты тамамлагас, тыуган ил алдындагы бурысын үтәр өсөн ул диңгеҙ флотына хеҙмәткә алына. Хеҙмәттең дә ниндәйе эләгә туганыбыҙға. 3 ел буйы һыу аҫты кәмәһендә намыҫ менән хеҙмәт итә ул. Флот етәкселеге тарафынан хеҙмәтен дауам итеү тураһында тәҡдимдәр булһа ла, тыуган яҡ үҙенә тарта. Ул старшина дәрәжәһендә тыуган яғы Башҡортостанға ҡайтып, тырышып уҡыуын дауам итә. Шул ваҡытта 2нче курста ғына уҡып йөрөгәндә ул Башҡортостан радиоһы хәбәрсеһе булып эшкә урынлаша. Һәм бына 30 йыл инде һайлаган һөнәренә тоғро. Телерадио журналист булып эшләй. Бөгөнгө көндә ул Рәсәй Башҡортостан радиоһы етәксеһе. Намыҫлы хеҙмәте лайыҡлы баһаланды. Башҡортостан Республикаһының почет грамотаһы менән бүләкләнде. Атҡаҙанған киң мәғлүмәт саралары хеҙмәткәре исеме лә бар яҡыныбыҙҙың. Туғаныбыҙ өлгөлө ғаилә башлығы ла, яратҡан тормош юлдашы Резида Миндибай ҡыҙы менән ул һәм ҡыҙ үҫтереп, оло тормош юлына баҫтырҙылар. Лилия ҡыҙҙары Чайковский исемендәге Мәскәү дәүләт консерваторияһын тамамлап, әлеге мәлдә Роберт кейәүбеҙ менән Наргизә Наҙгөл исемле бәләкәй ҡыҙҙарын үҫтерәләр. Искәндәр улдары Ломоносов исемендәге Мәскәү дәүләт университетының юридик факультетын тамамлап, үҙаллы эшләп йөрөй. Аллаға шөкөр, ата-әсәйҙәрен улар һәр ваҡыт яҡшы хәбәрҙәр менән генә шатландырып тора. Решат ағайыбыҙ, туғаныбыҙ, барлыҡ туғандары, ауылдаштары, яҡташтары өсөн ныҡлы терәкте, кәңәшселә. Һәр кемгә ярҙам ҡулы һуҙырға, эш менән дә, кәрәк саҡта матур кәңәш менән дә ярҙам итергә әҙер ул. Уның аҡыллы, төплө кәңәштәренә һәр саҡ таянабыҙ, изгелеге, ярҙамсыллығы алдында баш эйәбеҙ. Миһырбанлы, кешелекле булыуына һоҡланабыҙ. 55 йәшлек күркәм байрамын билдәләүсе яратҡан ағайыбыҙ, туғаныбыҙ Решат Фатхин-Ислам улы Мендияров. Тыуған көнөң оло байрамын ҡотло булһын. Һиңә ҡоростай сәләмәтлек, шатлыҡ ҡыуаныстарға тулы оҙон ғүмер теләйбеҙ. Һәр саҡ беҙҙе ҡыуандырып, йылмайып йәшә. Хоҙай Тәғәлә ғүмереңә бәрәкәт, бихисап матур көндәр, үҙең көткән, хыял иткән күп-күп шатлыҡ ҡыуаныстар насип итһен. Донъялыҡтың бөтә шатлыҡ бәхеттәрен татып, эшеңдән йәм табып, яҡындарыңдың бары ҡыуаныстарын ғына күреп, тағы ла ҙурыраҡ уңыштар яулап, артабанда яҡындарыңды шатландырып, оҙон-оҙаҡ йылдар һау-сәләмәт ғүмер итергә яҙһын һиңә. Иң изге теләктәр менән Каридел районының Йәштәр ҡасабаһында йәшәүсе апайың Земфира, егнең Фәнил, ҡотлау сәләмдәренә Өфөлә, Нефтекамала, Стәрлетамаҡ, Салауат ҡалаларында, Каридел, Мәләүез райондарында, Төньяҡ Кавказда йәшәүсе туғандарығыҙ ҙа ҡушыла. Хөрмәтле Решат Фатхин-Ислам улы, беҙ ҙә һеҙҙе барлыҡ хеҙмәттәштәребеҙ исеменән ихлас ҡотлайбыҙ. Яҡын кешеләрегеҙҙең ҡәҙер хөрмәтенә төрөнөп, терәк таяныс булып, йөрәк йылыһын тойоп, имен һау бәхетле оҙон ғүмер итергә яҙһын. Хәҙер яңғыраясаҡ йыр ҙа фәҡәт һеҙҙең өсөн рәхим итеп тыңлағыҙ. Яурынлы бөркөттәргә ҡамап миңә, иңләр өсөн зәңгәр күкте буйҙан буйға. Яҙмыш ҡыналары шул бер көслө заттың, йәнгенәһе әле утта, әле уйға. Ир-егеттең йәшен һынамайҙар, күрһәткән эшен һынмайҙар. Шартлап һынмайҙар. Ак яурынлы бөркөттәргә ҡамап миңә, йондоҙ алып төшәр өсөн тыуған ергә.
şartlap hınmaydar. Ak yağırınlı bürkütlerge qamat mine, Qursalarga gaziz halkını tığandarım, Qavırhını alıp qaralarga banıp, Yadır etsin indey gamel qılğandarım, Yürüyek ettin yaşın hanabaydar, Ekkur etken işin hınmaydar. Davullarda ular seni ağlar, Ağırlıktan şartlap hınmaydar. Yürüyek ettin yaşın hanabaydar, Ekkur etken işin hınmaydar. Davullarda ular seni ağlar, Ağırlıktan şartlap hınmaydar. Davullarda ular seni ağlar, Ağırlıktan şartlap hınmaydar.